Фи махуэ фӏыуэ, нобэ бэрэжьейщ, хъыбарыщӏэхэм щӏыдодзэ. Студием щылажьэр Мэкъуауэ Кристинэщ. Къэбэрдей-Балъкъэрым и ӏэтащхьэ Кӏуэкӏуэ Юрийрэ Урысей Федерацэм Кавказ Ищхъэрэм и ӏуэхухэмкӏэ и министрым и къуэдзэ Байсултанов Одессрэ республикэм и правительствэм щрагъэкӏуэкӏащ Къэбэрдей-Балъкъэрым и социально-экономикэ зыужьыныгъэм пыщӏа ӏуэху нэхъ гугъусыгъухэм ятеухуа зэӏущӏэ. Абы и лэжьыгъэм хэтащ Къэбэрдей-Балъкъэрым и премьер-министр Мусуков Алий, Урысей Федерацэм и Къэрал Думэм и депутат Заур Геккиев, зыхуэфащэ министерствэхэмрэ ӏуэхущӏапӏэхэмрэ я унафэщӏхэр. Тепсэлъыхьащ 2017 гъэхэм Урысейм и Ипщэ зыуэ щыт федеральнэ программэр республикэм гъэзэщӏа зэрыщыхъум. Къэбэрдей-Балъкъэрым и ӏэтащхьэм Урысей Федерацэм Кавказ Ищхъэрэм и ӏуэхухэмкӏэ и министерствэм фӏыщӏэ хуищӏащ республикэм нэрылъагъуу дэӏэпыкъуэгъу къызэрыхуэхъум, зэпымыууэ я нэӏэ къызэрытрагъэтым папщӏэ. Абы псом хуэмыдэу мыхьэнэшхуэ иӏэщ щӏыналъэм щыӏэ ӏэмал, хэкӏыпӏэ псори зыщӏэгъэкъуауэ къэгъэсэбэпыным уезыгъэувалӏэ экономикэ щытыкӏэ гугъум и лъэхъэнэм, жиӏащ Кӏуэкӏуэ Юрий. Урысей Ипщэ программэр Къэбэрдей-Балъкъэрым къегъэщӏылӏа абы и ӏыхьэр нэгъабэ нэсу гъэзэщӏа хъуащ, къыхигъэщащ Байсултановым. Мы гъэм гулъытэ нэхъыбэ зыхуэщӏын хуейр промышленнэ-производственнэ лъэщагъхэм зегъэужьынырщ, абы и экономикэ ӏыхьэм хэгъэхъуэнырщ. Нэсу зэпкърахащ социальнэ объектышхуэхэр, абыхэм ящыщу лышх узыфэр зыпкърытхэм щеӏэзэну Налшык щащӏ центрыр, Жэмтхьэлэ Ипщэ къуажэм ныбжьыщӏэ 130 зыщӏэхуэну дащӏыхь курыт еджапӏэр, нэгъуэщӏхэри ухуэным, мылъку хухэхыным пыщӏа ӏуэхухэр. Зэӏущӏэм хэтахэр тепсэлъыхьащ Кавказ Ищхъэрэм и ӏуэхухэмкӏэ министерствэм республикэр дяпэкӏи быдэу пыщӏауэ щытыным, социально-экономикэ къалэнхэр гъэзэщӏэным хуэунэтӏауэ абы дэлэжьэным. Япэ вице-премьер Литовченкэ Татьянэрэ правительствэм и унафэщӏым и къуэдзэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым мэкъумэш хозяйствэмкӏэ министр Дадэ Муаедрэ хэтащ Урысей Федерацэм Кавказ Ищхъэрэм и ӏуэхухэмкӏэ и министерствэм Ессентуки къалэм щригъэкӏуэкӏа зэӏущӏэшхуэм. Абы щытепсэлъыхьащ федерал округым и агропромышленнэ комплексым зегъэужьынымрэ инвестицэ климатыр егъэфӏэкӏуэнымрэ. Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщ делегацэр зэӏущӏэм хэтахэм опыткӏэ ехъуэжащ нартыху жылэпхъэфӏхэр гъэкӏынымкӏэ. Мэкъумэш хозяйствэмкӏэ щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым а лъэхъэнэм къыщагупсысащ фӏагъышхуэ зиӏэ апхуэдэ гибрид лӏэужьыгъуэу 70. Кавказ Ищхъэрэм и мызакъуэу ар бэву къыщохъу Урысейм и ику щӏыналъэхэми, Приволжьеми. Илъэс щэныкъуэ ипэкӏэ ди щӏэныгъэлӏхэм къагупсыса 770 жыхуиӏэ адыгэ нартыхум зы гектарым хуэзэу центнер 1000 нэблагъэ къыщит щыӏэщ, къыхигъэщащ мэкъумэш хозяйствэмкӏэ институтым и унафэщӏ Мэремыкъуэ Арсен. Бэвагъкӏэ абы къытекӏуэн дуней псом иткъым. Псом я щхьэращи, хамэ къэралхэм кърашхэм елъытауэ ди деж щагъэкӏ нартыху жылэр куэдкӏэ нэхъ пудщ. Къэбэрдей-Балъкъэрым игъэхьэзыращ ар нэхъри егъэфӏэкӏуэным теухуа проект. Щӏэныгъэ зэгухьэныгъэхэмкӏэ агентствэр хьэзырщ абы хэплъэну. Нэхъ тэрэзу икӏи нэхъ къезэгъыу къалъыта проектхэр къэралым мылъкукӏэ диӏыгъынущ. Ди республикэм щыпсэу цӏыхухэм телефон, пощт ӏуэхутхьэбзэхэр зэрыхуащӏам щытепсэлъыхьащ Къэбэрдей-Балъкъэрым и парламентым щекӏуэкӏа стӏол хъурейм. Транспортымрэ связымкӏэ къэрал комитетым и унафэщӏым и къуэдзэ Абазэ Хьэдис къызэрыхигъэщамкӏэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым иджыпсту щолажьэ мобильнэ оператору щы. Абыхэм связкӏэ къызэщӏаубыдэ республикэм и щӏыналъэм щыщу 2%. Апхуэдэу хапщэ иджырей технологиехэри. Федерал почтым и республикэ управлением и лэжьыгъэм тепсэлъыхьащ абы и унафэщӏ Шурдым Масят. Гъэ блэкӏам цӏыхухэм ӏуэхутхьэбзэу сом 720 000 и уасэ хуащӏащ, налогыу ятар 770 гъэм елъытауэ 4% нэхъыбэщ. Пощт къудамэхэм къыщызэӏуахыну я мурадщ интернет ӏуэхутхьэбзэ щащӏэ пунктхэр. Стӏол хъурейм кърикӏуахэми чэнджэщ зыбжанэ къащтащ. Налшык къыщызэӏуахащ зи нэм имылъагъу цӏыхухэм щхьэкӏэ пэш щхьэхуэ. Абы щыхуагъасэ ӏэмэпсымэхэр къагъэсэбэпыфу, шахмат, шашкэ джэгуфу. Апхуэдэуи компьютерым хурагъэджэнущ. Налшык и мызакъуэу мыпхуэдэ центрхэр щолажьэ Бахъсэнрэ Прохладнэрэ. Республикэм и къалащхьэр «Тотальный диктант» зи фӏэщыгъэцӏэ акцэ къызэрагъэпэщам япэ дыдэу хэтынущ. Къет Къэбэрдей-Балъкъэрым егъэджэныгъэмрэ щӏэныгъэмкӏэ и министерствэм. Диктант итхыну хуитщ зи къэухыр къэзыпщытэну дэтхэнэ зыми. Бланкым уи унэцӏэр йомытхэми хъунущ. Акцэр екӏуэкӏынущ мэлыжьыхьым и пщыкӏуийм. Псоми ятхынур зы текстщ. Налшык литературэм и гъэр къыщызэӏуахащ. Апхуэдэу республикэм и къалащхьэм щыщӏидзащ «На литературной волне» жыхуиӏэ фестивалым. Ар къызэрагъэпэщащ щӏыпӏэ администрацэмрэ тхылъ фӏыуэ зылъагъухэм я зэгухьэныгъэхэмрэ. Гуфӏэгъуэ зэӏущӏэм къеблэгъащ тхылъеджэхэр, тхакӏуэхэр, егъэджакӏуэхэр, школакӏуэхэр, нэгъуэщӏхэри. Ар къыщызэӏуахым тхылъ выставкэ ягъэлъэгъуащ. Къэзанокъуэ Жэбагъы и цӏэр зезыхьэ центрым и гъэсакӏуэхэм уэрэдхэр жаӏащ, зэӏущӏэм и кӏэм стӏол хъурей къызэрагъэпэщащ. Абы щытепсэлъыхьащ лъэпкъ литературэм зегъэужьыным. На литературной волне фестивалым ипкъ иткӏэ щӏалэгъуалэ нэхъыбэ тхылъым зэрыдагъэхьэхыным хущӏэкъунущ. Ипщэ Кореем, Украинэм, Урысей Федерацэм тхэквондомкӏэ и ныбжьыщӏэ гупхэм Къэбэрдей-Балъкъэрым тхьэмахуэкӏэ зыщагъэсащ. Ди республикэм ахэр къригъэблэгъащ Налшык спорт клубым. Мыпхуэдэ сборхэр ди республикэм мызэ-мытӏэу къыщызэрагъэпэщ. Спортсменхэр зыр зым дэплъейуэ щӏэ куэд къащӏэ. Ростов областым тхэквондомкӏэ федерацэм и унафэщӏ Хан Вячеслав къызэрыхигъэщымкӏэ, мы спорт лӏэужьыгъуэм зихъуэжурэ макӏуэ, техникэм, правилэхэм зэхъуэкӏыныгъэхэр къыхохьэ. Зэрагъэщӏа псори ныбжьыщӏэхэм зэхьэзэхуэм къыщагъэсэбэпынущ. Спортым дихьэххэм папщӏэ. Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщ спортсмен Лэмпӏэжь Мулид дигъэгуфӏащ. Абы Истамбыл щекӏуэкӏа бэнэкӏэ хуитымкӏэ зэхьэзэхуэм жэз медаль къыщихьащ. Ар щыбэнащ килэ блыщӏым. Ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ, адэкӏэ дунейм и щытыкӏэнум щыгъуазэ фыхуэтщӏынущ, узыншэу фыщыт. Синоптикхэм къызэратымкӏэ, нобэ Дзэлыкъуэ куейм хуабэу градусищ щыӏэнущ, ӏуащхьэмахуэ лъапэм щӏыӏэр плӏы щыхъунущ. Тырныауз къалэм хуабэр зым щынэблэгъэнущ. Бахъсэн, Шэджэм, Нарткъалэ хуабэу плӏы щыӏэнущ. Апхуэдэ дыдэу щытынущ Прохладнэ, Май куейхэм. Тэрч, Лэскэн районхэм хуабэу хы, Къэщкъэтау поселкэм щӏыӏэр зым щынэсынущ. Республикэм и къалащхьэм хуабэр тхум щынэблэгъэнущ, къыщепсэпсэуэну хуагъэфащэ.